Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, dan jangan lupa klik tanda lonceng. Selamat datang di channel Valdi Lau. Last two, last two. Easy ball, easy ball. Go, boy. Easy ball. Bisa nol.